Message in go̱o̱rä bo̱o̱th thi̱n walɛ mɛnä kɛ thiaŋ ɛmɛ. So kɛ nhiam ɛŋot kan ben kä ti kɔn cɛ rɛl kɛ ɣöö bä la̱r yɛ. Ɛ message tɛkɛ nɛy ti kuaŋä deny. Kɛ kui̱ kä ɣöö jiöŋä ɛŋu bɛ ku wur mɛ yɛl ɛ Parkul ku yɛ accuse. Okay? So wur yɛl ɛ Parkul ɛ ciɛ dee accuse ɛ wur mi di̱i̱t. Ci ti tɔŋ ti jiɛ ti lɛrɛ kä community cikɛ dee lɛrɛ ji̱n. Kɛ ɣöö Parkul ɛ ram mi di̱i̱t ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ti diaal ti ca kuɛn ɛ kɛn. So kɛn nɛy tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ kɛɛl kɛ yɛ wi̱i̱dä tha̱a̱ŋkiɛn tɔ̱ŋ thil kɛ wän ɛmɛnä. So kɛn nɛy tɔ̱ŋ tɔ ji̱ mi̱eth. Lakin cä mi nan tɔ̱ŋ, lakin cä i̱ go̱rä bä ciötkiɛn a bä kɛ mention. So go̱rä ɣöö nɛ bä kɛ la̱r go̱rä nɔnɔ bä mi nan la̱r kɛ kiɛ mi nan tɛ̈r kɛ kɔn Parkul. Kä yɛn nɛy diaal yɛn ma audio diaal. Bɛ la̱r yɛ kä bia liŋ. La mɔ thuɔ̱k kiɛ bi yɛ thuɔ̱k mi nan tɛ̈r kɔn Parkul. Ma dee tɛ̈r kɔn jɛ kiɛ ma cakɔ dee tɛ̈r kɔn jɛ. Go̱o̱r ɣöö bɛ la̱r yɛ. So Parkul nɛy ti ŋuan ga̱a̱ckɛ. But kɛ mɛ gak kɛ Parkul kɛnɛ Liepɛ. Ɛ duŋ kä ɣöö go̱o̱r Parkul gua̱a̱r Riɛk Machar kɛnɛ ci gua̱a̱r Riɛk Machar go̱o̱r. Ci nyin gak kɔn bä kɔn Parkul bä. Parkul mëë kuany kɛ jɛ, kuany kɛ jɛ. Since kɛ 2020 ni bɛ thany kɛ mal. Kuany kɛ jɛ a raan kä Pangak. Okay? Raan kä Pangak, mi bi ji̱ Pangak wä represent nhiam Junubin ti kɔŋ. Okay? So nyin ji̱ Pangak mɔ kuɛ represent nhiam Junubin ti kɔŋ. Ɛn ji̱ ni wä bɛ kɛ la̱r kɛ rac. Okay? Bɛ jal kɛɛl kɛ gaat Pangak diaal ti kɔn te ca no̱ŋ ɛ kɛn. Bi raan Pangak mi wëë kɛ jɛ bɛ guiy la ɣöö cär mä a duɔ̱ɔ̱r ɛn nɔmɔ ci ben kä jɛ ɔ. Cär raan Pangak bi guiy la ɣöö cär mä ram mä lɛt. Kiɛ mi cär ram mä tɔ̱ ci muɔɔr raan. No. Mi gak kɔ kɔn Parkul the first one mi kɔn gak kɔn jɛ. Kä ɣöö mi ci nɛy diaal, mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ku nyan. Kä ɣöö thim nhɔk kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kä nɛy tɛ kɔn tɛ kualɛ no̱o̱ŋ kɛn. Lɛr kään thil mɛ tɔ̱ lɛr nhɔk kä kɛ. Ɛ first point mi go̱o̱r ɣöö bä kɔn la̱r yɛ kä ɣöö mi nan gak kɛ Parkul nhiam nɔmɔ nä. Kɛ ɣöö Parkul cɛ na cɔl na. Mi ci Junubin diaal ku nyan cɛ kɛ cɔl na. Derɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɔl na. Mi cɛ kään cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɔl na. Derɛ ji̱ dhɔaariɛn tɛ kɔn tɛ kualɛ no̱o̱ŋ kɛn. Derɛ kɛ cɔl na. And then mi ci kään kɛn ji̱ dhɔaariɛn kä kualɛ no̱o̱ŋ kɛ kui̱ ŋa. Kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ jɛ, no̱o̱ŋ jɛ kɛ kui̱da. Kä ɣöö bɛ kɛ bä represent. Mi cɛ kään thil bi ti kɔk riɔk lar kɛ kɔk Parkul ti nɛn kɔ kä jɛ. Ma ti raan kɛ mi go̱o̱r latdɛ ca raan ti deny yɛ ji̱n ɛmɛnä a ciɛ dɛ lɛ no. Cɛ mi la ɣɔn yɛ kɛ wäär ɛn cäŋ la ɣɔn ruac kɛ ŋä. A la ruac jɛ mi go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ ŋä. Kɔn ɛ gɔw yɛn ji̱ Pangak. First one. Mi dɔ̱ŋ. Mëë dan Parkul ca gɔl dhɔr Riɛk Machar ci nɛy diaal cikɛ ba raar. Okay? Ta̱a̱ rɛy nɛn tɔ kɔn tɛ gua̱ny ni jɛ mi cia liŋ ɣöö ci na kɔn ba raar dhɔr Riɛk Machar. Ta̱a̱ rɛydiɛn. Okay? Kɔn ɛ Riɛk Machar guɛy ni waŋdiɛn ɛ. So Par mëë dan mëë ca defend, ca defend nɛy tɔ kɔn tɛ kua defend kɛn. Thilɛ mi ŋa̱c kɛ kä Par kä ɣöö Par mi ɣä ŋa. Par mi kua defend ɛ ŋa kɛ ɣöö nyin kɛ diaal ŋa̱c jiök ɣöö Par ɛ ram mi jiääk. Par thilɛ wä ti gɔw ti la lär ɛna. Par ɛ ram mi tëëdi. Par ɛ ram mi jäl kärɔadɛ. Par ɛ ram mi lät nyin diaal kärɔadɛ. And then la kuɛn a bi go̱o̱r kɛ cäŋ rikädɛ. Ciɛ mëë ciɛ liŋ kä ɣöö tɛkɛ politician ni ti ci jiɛɛn ti baŋä bi gɔny. Cur kɔ bi go̱o̱r kɔn gaari diaal. Gaari ŋän gɔny kä ŋä kä gua̱a̱mɛ ɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ Pangak ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu cuɛ kɛ kuën ti ŋuan. Mëë ciɛ liŋ ɣöö tɛn nɛy ti tɔ̱ŋ cu cuɔ̱ŋ kɔɔr. Na wur nɛ la thɔɔt diɛw la rak rɛ̈ɛ̈ bul. Kɛ nyuɔ̱ɔ̱n wan ja̱a̱ŋ. Kɛ ŋa mi dɔ̱ŋ nyɔk ca kɛ luɔ̱ŋ kɛn gaari diaal. Kɛn in kɛn gaari diaal te kɔn te i̱ cuɔ̱ŋ na gat kɔ kuethni. Mëë cikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr and then cu nɛ ku wä kɔɔr gaani kɛ ɣöö gaar tɔ kɛ gaar kɔ ti nyin di̱t. Ti jiɛt la lar kɛ Parkul di tɔ̱ŋ bɛ kɛ päl. Cuɔkɔ tuɔk from thaa 10 kɛ run waŋ. Cuɛ mäni thaa 7 kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Okay? La wä nɛ cɛ la kɛn diaal thaa dɔ̱ŋ kɛ luɔr kɛ nial cikɛ la thaa di 26 hour. Cikɛ 24 hour, 26 hour. Kɛ tuɔk kɛ thaa 7 walɛ. Cuɛ wä tuɔk kɛ thaa 7 cäŋ dɔ̱ŋ. Ci mɔ thaa 10, la ma thaa 10 dɛr la 24 hour. Lakin ɛ thaa 7 kɛ cäŋ dɔ̱ŋ cuɛ la 26 hour. Bak nɛy raar, bak nɛy jänä. Rɛy kɔc tɛkɛ nhial mi dɛm. Ti diaal tekɛ thi̱n ɛ ɣöö cäŋ dan cu ti ŋuan rɔ kɛn ku tuɔk. Cu Par kään ka Par ka gɔny. And then cuɔk bä ni mɛ ci Par benɛ. Tɔŋä bɛ rɔ bɛ reserve. Ciaŋ jiäämɛ mɛ nyuuth ɛ kɔmɛ. Kiɛ mëë cɛ nyuuth ci Pangak bɛ rɔ bɛ gɛr. Ɛn yɛn thuɔ̱ɔ̱da kä meeting dhɔr Riek Machar. Dhɛl a bath Mä bɛ juɔr na mä bi wee kɛ na UNMISS. Dhɔl Abas mä bɛ juɔr nɛy kɛ kɔn te ci Bara. Dhɔl yio̱w ti bɛ ka̱m kɛ mä bɛ kɛ jiök yio̱w ti bia kɛ wä ma kɛ cay. Okay. Bia rɔ kun wä ma asir. Kɛ ɣöö ni ɛn kuäär bɛ pac jɛ kuany kuäär tuɔɔk kɛn kui̱nydɛ. Mi ci na wä ciendɛ ala la mäth na kɛ asir, mäth na kɛ pi̱w, cam na kuan lɛl kɛ ŋu kä nyin tuk kuenyde. Ci kulɛ kuäär mi te thi̱n ɛ wän. Tɔ̱tɔ̱nä kakä far bay kä kɔ ɛ far kul. Cu ram lo̱c jɔw ni kɛ kööt kɛ cu ram mi mäth la mäth ji̱ kööt bi ja̱l kɛ cioku. Bi ja̱l ni kä J1. Wi̱ni kä POC kɛ cioku. Wi̱ni kä Jebel kɛ cioku. Wi̱ni kä Maŋaten kɛ cioku. Ha? Wi̱ni kä Jebel Kunjur kɛ cioku. Wi̱ni kä Sherikat kɛ cioku. Kɛ ɣöö ji̱ Pangak diaal te kɔn te kɛ Jubɛ kɛn diaal cukɛ ben i̱ cäŋ yɛ. Cuɛ disappoint nɔmɔ nä. Cuɛ kɛ wä ni thilɛ riɛw bi la wä. Cuɛ nyɔk kɛ män gaat diaal te kɔn te cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Cuɛ talponikiɛn cuɛ kɛ block. Bɛ cu nɛ wä thiec gaar kä pa̱a̱r ɛŋu mi tɔŋ ɛ go̱o̱rɛ. And then cu nɛ ku gaak jɛ wä nä. Kɔn gak gak ni yɛ kɛ pa̱a̱rɛ. Ci ni gak kɛ kamdɛ mi tɔŋ cɛ lär kä raan kamdɛ. Ɣöö cɛ na cɛ kɛ cɔl raan. Kä yɛn nɛy ti kɔn ni ra kuɛ aŋa accuse kɛ luaar rɔɔk ba ŋa Par Kuol tɛnɛ, Par Kuol tɛnɛ. Ram mɔ nyɔk lär ruac Par Kuol from today onward. A ciɛ mi Par cuɛ lɛl, Par cuɛ lɛl nɛ. Bɛ jak kä ɣöö bi ciötdɛ bɛ la nuɔ̱ɔ̱ri. Mi nan ciötkun cä kɛ li̱th yɛn da̱a̱m bärɔw kɛ yɛn official ni kɛ yɛn politician ni. Cɛ go̱r kan ɛ dɛk bɛ lɛt. Lakin kɛ ɣöö nɔ ka̱a̱c kɔm mi wuɔ̱n ni cɛ go̱r kɛ ɣöö cä kɛ bi lɛt. Lakin kɛ yi̱n yi̱nun kɛ nhök mi̱ethdun mi la wa pɛl kɛ yɛ Par Kuol i̱ wiaa ruacɛ kɛ liep. Ram mɔ nyɛ jɔr kä bä ciötdu ba bɛ lɛt kä social media. Message mɛ nyɛ message nhiam nan go̱o̱rä bi kɔn beŋä, bi kɔn go̱o̱rä bi kɔn beŋä ra kɛ nhiam kä wänɛ nɛ bia bɛ liŋ. So message in dɔ̱diɛn ɛmɛ tɔk cä diɛl guey kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nyin this time kɛ liw. Mɛmɛ cɔk thuɔ̱k kä duŋ Par Kuol. Kɛ Par Kuol ɛ ram mi jiääk. Okay, tɛk kɛn mi lɔŋ nyɔk bä mi ci ruëë bä. Par Kuol kɛ 2022. Ca jiöör Riek Machar ji̱n wërɛ lɛn ji̱ Pangak lɛ wä guel. Ɛ 2023, I mean. Ca jiö ji̱n wërɛ lɛn ji̱ Pangak lɛ wä guel kɛ nyɔc ɛmɔ. Ci ɔ dɔ̱. Nyɔc jɛ dɛn mëë ji̱ Pangak dee dä kɛ 2023. So ja̱ŋ cu jɛ wërɛ wä lɛn ji̱ Pangak lɛ wä guel. Ben dee dɛn mëë ben jɛ cuɛ kɔt kɛ thayarɛ. Kärɛ bi nyuur kä Matar. Cuɛ jal wi̱i̱ pi̱i̱ni jälɛ in wi̱i̱ Pangak nan la wä juɔ̱n aŋän cɛ go̱r ko̱o̱ bä nyuur kä Pangak. Jälɛ jɛn, jälɛ jɛn, jälɛ jɛn, wi̱lɛ jɛn, wi̱lɛ jɛn, wi̱lɛ jɛn nhial, wi̱lɛ jɛn nhial. Mɛ yɛ thuɔ̱k kɛ thaat tɛ nhial wi̱lɛ ni Pangak nan thur ni jɛ, thur ni jɛ, thur ni jɛ. Cuɛ lo̱c jɔw. Dhäl ɣöö bi na bi ner. Dhäl ɣöö bi ŋu lɛl. Bi lɛ bi jiɛk kɛ nɛɛkun. Ca ŋi̱i̱c kɛ ɣöö tɛɛr tɛɛr kɛ tɛɛr ŋu thilɛ. Cuɛ William Pangak nan. Thur ni nhial, thur ni nhial ɛn Par Kuol. Cuɛ lo̱c jɔw. Kärɛ kään cuɛ kään kärɛ käny piny. Kä dhɔriɛn mëë kual dieth thi̱n. Ti kɛ dhämän ɛ bäär mɔ kɛ li̱w ci go̱o̱r kuɔn ɛnɛ bi dhɔrun biɛ wä nɛn. And then ca wi̱c jɔw kuɔn raar kɛn lɛ ji̱n ŋän go̱o̱r bi wä dhɔrun bi ji̱ dhɔrun bi kɛ wä guel nyɔc. Okay. Cu ben in cuɛ wä William Pangak nhial, cuɛ wä lɛ jɛ nhial, cuɛ wä lɛ jɛ nhial, cuɛ lo̱c jɔw. Ɛn nɔm nɔm ɛnä cɛ kɔ disappoint. Kɔn nɛy ti kɔn te yak lat mi cä lat ɛmɔ ca kɔn nɛn. Okay. Kä Par Kuol ci leader mi gɔaa. Ɛ nyɔk temɛ näk yɛn nɛy kɔn te kä Jubɛ mi ci jiɛɛn temɛ näk wi̱i̱ kä Par Kuol. La wä kɔn pa̱a̱r ji̱ buɔthdɛ. Bi rɛ wä jiaar lɔ ji̱ ram nan dɔ̱ŋ kulɛ kulɛ wä kä jɛ kä ram mɔ minister. Mɔ nɛn ɛ kua̱r thaŋ South Sudanese diaal ɔ. Cuŋ kɛ kɛn. Ɛ ɣöö kuɛ tɛkɛ good leaders ti buɔth kɛ kɛ kɛn. Ni ɛn ji̱n wi̱r mä ti mi la mä ti cäŋ gaat ku la mä cikɛ lär kä ti kɔn go̱o̱rä kɛn kɛ gua̱ndiɛn tɛ ram dɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ kɛn kɛ ji̱. Ti ram cuŋ kɛn kɛ ji̱. Mä nɛnɛ kɛ ji̱ bin tiɛwä mät kɛ kɛl ɔ mät thuk duel da̱ŋ bärɔw ci thuk duel bi jɛ mät kɛ mɔ, mät kɛ mɔ, mät kɛ mɔ. Ɛ ɣöö lɛr kɛ rɔ̱kiɛn kä. Mä nɛnɛ kɛ Nasir ɔ tekɛ nɛ kiɛn dɔ̱ŋ lɛr kɛ kɛ kä bä cä ŋɔam nyieeny kɛ kɛ kumɛ mɛ. Mɛ nɛnɛ kɛ Lɔw bä lɛr kɛ kɛ kä. Ɛn jɛn kun wek kɛ governor ri ga̱a̱c ko̱yäŋ dan wek kɛ ɛ Lɔw kä wä ŋa̱c kɛ ji̱ wä ɛ gatdiɛn kä cuŋ kɛ kɛn kɛ kɛ. Kɛ lɛr kɛ kä services ti kɔn go̱o̱r kɛ ɛ gat Lɔw kä. And then kä kɔn wi̱r mɛ ti kam la duɔ̱ɔ̱r kɔn jɛ. Mi nan te kamda ɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär mi nööŋkɛ kɛ kui̱da kä nööŋɛ kɔn. Kä bɛ na pal pɛn. Thil mi nyuɔth mi lät kä na. Yom ca Par Kuol wi̱i̱ ni walɛ mɔ. Ciaŋ dee nyɔk li̱eŋ lɛ bä nyɔk jɛ lät kɛ Par Kuɔl. Kä mi la gak jɛ Par Kuɔl ci go̱rɛ interest kamädä. No, mi go̱rɛ interest kamädä cɔl ciɛ jɛ kɛ jɛ. Okay? Kɛ Par nan ram mi luth kuethni. Mi go̱rɛ interest kamädä cɔl ciɛ jɛ kɛ jɛ. Lakin ɣöö cɛ na cɛ kɛ cɔl na. Cɔl na ji̱ lɔrä. Moc kɛ buar. Kɛ ɣöö ni nyin kuäär Riek Machar. Bä ca ka̱m jɛ moc ni kɛ buar kɔn ji̱ Pangak. Okay? Kɛ ɣöö ka̱k kɔ car kɛ ɣöö nyin ram dɔ̱ŋ mɔ dɔ̱ŋ bä kuäär kɛ kɔ puc. Mi ci mɔ kuäär mi kuäär yum ni däärä. Mɔ bä kuäär kɛ kɔ mɔ ca kɔ jiök Kiir yɛn ji̱ Pangak bia vice president gua̱a̱r Riek Machar bia muc raan. Ram mi dee kɔ ka̱m jɛ cɛ dee la Par Kuɔl mi mi̱th kä rɔadɛ. Cɛ dee la Par Kuɔl mi selfish. Okay? Cɛ dee la Par Kuɔl mi thim lɛr kä raan. Ma gua̱a̱r Riek Machar mi go̱o̱r kɛ bakɔ muec raan. Kɛ ɣöö kɛn wuni di thuɔ̱k kɛn thi̱n kä Pangak. Tɛkɛ gɔ̱a̱r Pangak mi ci muɔɔk Par Kuɔl kä rɔadɛ. Tɛkɛ Christian ti ŋuan. Tɛkɛ politician ti ŋuan. Tɛkɛ official ti ŋuan. Ci randa mi dee wä no̱o̱ŋ gua̱a̱r Riek Machar cɛ dee mɛ la Par Kuɔl. Ɛn jɛ nɛn jɛ mɔ dee mɔ nɔ wärä wärä wärä. Ɛŋɔaŋ ca pal pɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö thi kɔrɛ raan. Kɛ ɣöö ca kɔ observe kɛ ta̱a̱ nan tëëkɛ jɛ. Mɛ jälɛ thilɛ gua̱a̱m mɛ tɔŋ bɛ jɛ kɛ tɛ̈r kɔn cɛ ka̱m jɛ ɛn kɛ tɛ̈r kɔn cɛ ka̱m rɔɔdɛ. Kä tɛ message kɛl mi go̱o̱rä bä nyɔk lär yɛ bä. Yɛn nɛ Par Kuɔl. Par Kuɔl bia ŋa̱c kä ɣöö nyin thuɔ̱ɔ̱dɛ kä leadership kä South Sudan. Ɛn nɛ mi ciɛ gat Pangak kɛ mi ŋa̱c yɛ ŋän kɛ guic nan cɛ guic. Okay? Kɛ mi ŋa̱c yɛ ŋän kɛ guic cɛ guic kɔ. Kɔn thaŋ politician ni Pangak ti kɔn jal kɔ kɛɛl. Ɛn jɛn the end of Par Kuɔl. Kä politic mi ci ŋäc. Mi guic nɛn ca campaign. Cɛ nyɔk wun nhial ta̱ni. Message mɛ go̱o̱rä bia liŋ ni gɔaa yɛn yual gɔaa Par Kuɔl diaal. Yɛn ja̱a̱ Par Kuɔl diaal. Yɛn mi̱eth Par Kuɔl diaal. Ŋän cɛ go̱o̱r ko̱o̱p bä Par. Bɛ kuɛ personally kamdä kɔn jɛ no. Ko̱o̱p ti kɔ personally case. And then te ni kɔn kɛ community, one community. Mi cɛ lɛ Pangak. Ram a bi dee bi ŋa̱r ŋa̱r. Kä kua̱r Pangak diaal ci mɔ Par kä rɔadɛ. Ram a bi dee bi dee. Kɛ nhök mi̱eth. Yɛn, I will deal with you. Ɛ ci mɔ Par kä rɔ. Ɛn kɛ nɛy diaal. Cärkɛ mɛ cä Par nɛnɛ. Moc kɔ buar. Gua̱a̱m cɛ ro̱ŋ thi̱n. Komedan Par mɛ. Defend dɛ ca defend kɛ jɛn ɛ Riek Machar. Okay? Ci defend mɛ tɔŋ derɛ kumɛ liɛl thi̱n. Gɔ̱rä bɛyɛ kam is speed mɛ tɔt. Okay? Amɛ bia liŋ. Kɛ ɣöö jɛn jiɔn a ɣɛn ɛ ŋän. A bä la kuɔny ɛn ɛna. Okay? عشان طبعا it has been a month now when honorable members of the parliament begin to take a note of A gunyɛ ja guɔnyɛ ni la liɛŋɛ yɛ gunyɛ ja guɔnyɛ. Appalling situation in Pangak County, which perpetuated by Honorable Commissioner Ruai Biel for Okay, Ruai Biel no. Ka ma gɔ̱a̱r yɛ cäŋ 9 kä pay 2, 2023, ma ta̱a̱ thi̱n. Cäŋ 9 kä pay 2, jɛ wɛn a gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Subject is a call for removal, reshuffling out Comrade Stephen Par Kuol as a minister of peace building in the transitional government of national unity. Tigon. The letter read as follows. Comrade Chairman, with the new roadmap presented to the public on the 2nd August 2022, POC leadership engaged itself in intensive consultation with the citizens of POC area on the question of whether or not to maintain. Ɛ nyin guic ɛ gɔany kɛ jɛ nɔ Par Kuɔl, jɛn ɛ jɛ nɔ gɔany ni la kuɔŋ. With the new roadmap presented to the public on the 2nd August 2022, POC leadership engaged itself in intensive consultation with the citizens of POC area on the question whether or not to maintain the Minister of Peace Building, Honorable Stephen Par. In the course of conducting the consultations, the members of National Regional Council, Legislature, the State Congress, the State Parliament, other members reach consensus on the aforementioned question, which evident that Comrade Stephen has failed not only to lead and manage the Ministry of Peace Building, but also failed his three constituencies of Pangak, Ayod, and Pigi. The meeting unanimously agreed on the following points for his removal. The points are as follows. One, Comrade Stephen Par is identically agnostic in that he is never strong in SPLM-IO his political ideology. This ideological supremacy caused him. Ɛ nyin gui̱ny ca gɔny jɛ nɔmɔ nä. So kɛn ca nyiɛn te kɔn te ca rul, ca rul, ca gɔny kɛ jɛ. Ɛn tɔ di cia liŋ tɔ. Message mɛ nyin message ŋo̱o̱r. Bä lar yɛ kɛ kui̱ Stephen Par. So message in dɔ̱diɛn bi nan go̱o̱r bi nyɔk ben ɛ nyɔk. Ɛ ciöt mi la liɛŋä mi la cual nɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ la cual nɛ kɛ Ciɛ Nyɛruɔ̱p. Ciɛ Nyɛruɔ̱p in tɔnä. Ciöt cual kɛ Ciɛ Nyɛruɔ̱p. Cɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ciöt ŋa̱diɛn. Mi ŋi̱i̱c mi ti ŋi̱i̱c mi gɔaa thi̱n kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cual kɛ Ciɛ Nyɛruɔ̱p kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö nɛ. Go̱o̱r ɣöö bi lar ŋä. Kɛ ɣöö bɛ liŋ mi gɔaa kɛ ɣöö ciöt Ciɛ Nyɛruɔ̱p ɛmɔ bɛ di. Okay? Kɛ ɣöö kɛ la bä dee Ciɛ Nyɛruɔ̱p dɛɛŋ kɛ Ciɛ Ŋui̱n Ŋui̱n dɛɛŋ. La bä ti kɛ kɛ gan mɛ lɛn lan kiɛ kɛ ŋuni ŋän cɛ ŋäc ŋäc mɔ nä gɔaa. Okay? Duundɛ a thiec ni jɛn bäth. Kɛ ɣöö bä thiec kɛ ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ mi cualɛ kɛ Ciɛ Nyɛruɔ̱p, cualɛ kɛ Ciɛ Nyɛruɔ̱p a di. So go̱o̱rä bä ŋa̱c message in dɔ̱ŋ ɛ cäŋ ɛ dan bɛ ciaŋ nɛn. Tɛkɛ video mi ci post kä Arabi. Cä ruac thi̱n kɛ mëë kua graduation. Duŋ gaat duel gɔ̱rä mëë kua lɛl. Duŋ gaat jam a te kɔn te ci thuɔ̱k kä jam. Cä ruac kɛ Arabi. Kä mëë cä lɛr cä but inɛ. Nɛy ti kɔn ca ko̱r tuɔɔk kä Junub. Mä lamä ji̱ lamä kä iliŋ. Nɛy ti kɔn ti ca ko̱r tuɔɔk kä Junub. Ɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Cä wä Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir mi ŋot kɛ tekɛ thi̱n gabilia mɛ cɛ bi thuɔ̱k. Ɛn nɔmɔ wä Riek Machar Salva Kiir mɔk ɔ jiɛn kiɛ mɛ ram kɛn ɔ jiɛn kä kɛ bi gabilia mɛ bɛ thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ kun yɛn nɛy ti kɔn te kui̱ system. Cuk ku la kuëëth ni yɛn. Ɛŋu mi la dɛn ɛ? Ɛ gua̱n mi̱eth ɛmɛ. Ɛŋu kɛ ŋu kɛ ŋu, ŋu kɛ ŋu. Riɛw tuɔɔk ŋa, kä gua̱n cuŋä ŋa, ŋu kɛ ŋu. La wä ciaŋ wä kuëth kɛ ti diaal. Yɛn nɛy ti kɔn te ci tha̱a̱ŋ kun cikɛ kuëth. Video dan mëë ca guic kiɛ mëë cä la̱t. Täämɛ ni ca guic nɛy ti 6K kä wɛɛkä 7K ɛn täämɛ right now mɛ te ruac thokdan. 7K tɔ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱kiɛn. Kɛ kɛn Junubin diaal 64 tribe. A ciɛ raan tɛkɛ naath thi̱n, a ciɛ raan tɛkɛ naath thi̱n. Mëë kuɛl ɛ go̱o̱r ɛ yɛn ɛnɛ ɛ ŋä kuethä, ɛ ŋä kuethä nä Salva Kiir. Ɛ ci Riek Machar ɛ jɛ cɛ lat. Ɛ lat ni ɣöö Riek Machar ɛ ram mi gɔaa thil mi tëëk ɛ jɛ. Kä ruac ni ŋän ruac ni message latdä la̱r jɛ jur diaal. Cɛ lär yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱kun. Mi la̱r jɛ yɛ la̱r yɛ kɛ thok nath. Mi go̱o̱r ni followers kä yɛ. Dee ku jiö Salva Kiir ɛ wun mi jiɛ ɛ ŋu kɛ ŋu ɛ lɛl ɛ ŋu ɛ lɛl ɛ ŋu kɛ ɣöö la̱r ni yɛ kärɔ̱kun. Lakin mi la̱r ni yɛ 64 tribe diaal. Bä ruac ɛŋä representative mi luɔ̱nä 64 tribe. Okay? Bä ruac ɛŋä representative mi luɔ̱nä 64 tribe. Ɛ ci tɔ̱ nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱kiɛn. Mi ci video diŋ cɛ la̱r kä Arabi. Mi ci video diŋ cɛ la̱r kä Arabi cɛ luɔ̱n wä la̱r ni ɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Okay? La̱r ni ɛ kä South Sudanese diaal. Kɛ thok nan yuɔ̱ɔ̱k kä South Sudan ɛ Arabi. Ɛ Arabi. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ban wä thok dan mi ca thok nuɔ̱ɔ̱rä. Bi ja̱a̱ŋ ni thok diɛn mi ca thok ja̱a̱ŋ ni ɛn ɔ kä tɛɛr. Kɛ ɣöö cä dɔ̱ŋ kɛ ca̱a̱r kɛn diaal. Bɛ ku lɛt kɛ thok thia̱a̱ŋ kɛ cä rɔm ba ma liŋ ɛ kɛn. Kä message nan kuɛnä mi nan kuɛnä. Cä bi ruac la ɣöö ram dɔ̱ŋ muc ni nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ɔ̱ŋ. La ɣöö bi kueth cä ri na te ni ɣöö la ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ in tum nath yɛn in tum nath ma kueth thi̱n nuɔ̱ɔ̱ri tum nath ma kueth thi̱n kɛ ɣöö ti kɔn kɛ ruac in lɛp kärɔ̱kiɛn. Thil mi dɔ̱ŋ dee kɛ mɛ approve kiɛ thil mi dɔ̱ŋ dee rɛm, thil mi dɔ̱ŋ dee kɛ mɛ jak ɣöö a bikɛ la gua̱thkiɛn kɛn ti diaal ti la lat ni kä social media ti. Lakin ku la ruac ni raan kɛ ɣöö ba mi naan in bith ma thuɔ̱k mi naan in ba liŋ, ba liŋ raan kä bi raan wek ɣöö nhiam kɛ jɛ ɣöö wi̱r ɣöö jiɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Kɛ ɣöö ruac ni kä diaal cikɛ dee mɛ ka̱p ni kɛn diaal no. Bi ri moc kɛɛl mi tɔ̱ŋ bi käp mi tɔ̱ŋ bi wek kɛ ji̱ nhiam. Message mɛ nyin message go̱o̱r bä la̱r yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn tin juɔ̱ŋä ci dee bi rɛɛt ɛnɛ. A Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Look, one, two. A Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti lɛl kɛ dirɛ kɛ no. Ya. Cɛ go̱o̱r nɔmɔ ni ko̱n ɛnɛ. Ɛŋän a bä ruac kɛ nyɛn thuɔmɛ kärɔadɛ. Go̱o̱r ɣöö mi ci ruac kɛ Arabi. Bikɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Bikɛ la Ja̱a̱ŋ diaal. Ti kɔn kuɛ ruac kɛ kɛ. Ci bi lɛt mi nan bi gɔaa kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱kiɛn. Hello? No. Ɣän mi di̱t yal prof. Hello? Malɛ. Mal mi gɔaa. Mal wee malɛ. Mal mi di̱t, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱t lɔŋ. Ɛ kɔn ɛ ŋa kä ti̱n ikä mi ci ŋä jɔr ŋä live. Yar na Sudan kuɔr, yar na Sudan. Okay, welcome. Ai, ai. Yeah. Dee jɔn ji̱ muk ruk kɛ ruac la di muk ji̱n nyi ŋa̱r ma wa̱a̱ kɔn na diaal kua ji̱ muk support kɔn ci muɔr diaal. Tɛm tɔt bä ku la nuɔrä kɔn ba ku liŋ kɛ ji̱ dhiɛn. Yeah. Wei mi a cɔl wei mi ɛ bä raa la bɛɛr Junub nanä. Kɔn nɛy te diaal li̱n bɛ kɔn diaal bɛ kä thu. Biɛ ŋa̱c ram mi ŋäc ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ɛ dɔwlɛ. Kɛ kɔn ɔm canɛ lɛ ŋul a nuɔɔr ŋuɔ̱n ala kɔn gat Junub. Mä tɛmɛ däk na rɛy wec tämɛ. Däk na wä kum te rɛy wec ci na däk raan. Kä ɣöö tɔ̱ŋ temɛ ya lät kɔn raan. Kɛ ɣöö nɛ kɔn muɔ̱ɔ̱n a wä rɛy kä ɣöö kɔn nuɔɔr ciaŋ ciaŋ. Bi mi nan den lät kärɔɔdan kiɛ mä tɛmɛ gɔaa mä den luäŋ. Can bi luäŋ län kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ na tɔ̱ɔ̱kiɛn mä lo̱k ni dham wut a cɔl Kiir kɛn ma bar bar kɛ kɔn bɛ yɛ tɛmɛ di̱t mä lanɛ. Jɛn a puc alɔŋ ɛn ɣöö kɔn Junubin. Mi luni ɣöö sultan an te rɛy Junub jiäk niɛn kɛɛliw. Kɛ ɣöö gaat kɔn diaal tekɛ sulta. Mä tɛm i̱ jiääk kä Kiir luni ɣöö i̱ jiääk ni ɛ sulta kɛɛliw kä jiääk ni ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ tekɛ ja̱a̱ŋ te ca kuän kiɛ luäŋ i̱ cam kɛn. Kä tekɛ nɛy te ya thil a lak ɣöö nɛn ba duɔ̱ɔ̱r lar kɛ rɛy dhɔaaran tekɛ Junub. Kä diaal kɛ muɔthuni ni kɔn ti riɛk mɛ i̱ ben a riɛk dhɔaaran kɛɛliw kɛ ɣöö sulta tekɛ kum kɛɛliw. Jiäk ni jɛn ci jiäk ni ɣöö nɛn ɛ cäk thi jäŋ kɛ ɣöö raan ɛ Kiir ɛ ja̱ŋ. Lon ni ɣöö kɔn ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cuc ni kɔn caap do̱r diaal kɔn ta̱nɛ thi̱n kɔn diaal. Ruac kɛ ɣöö nɛn ba la ruac nyar ɣöö nɛn nuɔ̱ɔ̱rä ba la ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ɛ kac kɛɛliw. Cɛr bi luäŋ thilɛ kumä ba moc support mɔ kumä nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔ̱n yet ɛmɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɣöö nɛn ram ka nuɔ̱ɔ̱rä mi ben. Ca ni ɛ kuoth ɛn ɣöö bɛ kuɔ̱m kä Junub bɛ kum ni 64 gabil. Ni te kɔn nɛn jɛn. Lar ɛmɔ ni wec päl wurk wä nhiam ya kui̱. Na jɛ lɔŋ muc ruɔm. Ai, ai. Ani ɛn jɛn nani, ni jɛn lat dee ɛn jɛn mɛ kɛn nɔ. Bikɛ ner cie mani kɔn diaal. Bi jiök kɔn Junubin. Muɔn ruac kɔn ba ruac kan kɔn Junubin. Cam ruac kan kɔn nuɔrä. Mä tɛ gat nuɔrä mɛ a nuŋ nial kumɛ. Ɛ gatdan mɛ ba ta̱r riek kɔn ben wä mi dan can ci gatdan kɔc kuɔm kɔn nuɔrä. Cie jɛn mɛ riek nɔ. Kä kum ni gat Junub diaal. Ai. Ŋä nɛ mɛ ta̱kä Sudan, ŋä nɛ mɛ ta̱kä Sudan nɛ mɛ. Nɛy ti kɔn diaal tëk di duɔth tämɛ. Gaŋ kɛ kɔn nɛy ti kɔn ni ŋa̱cni ŋumɛ wäk kɛ kɔn ti ta̱nɛ Sudan tämɛ ni mɛ nɛy diaal cuc kɛ thi̱n mäni ɛ ja̱ŋ cuc kɛ. Tekɛ musuliya dan, ala ɣöö kɛn kɛ gaat Junub ni, ti yakɛ riɛkdiɛn an tekɛ ca jɛ woc. Tämɛ tɛ nɛy ti nöŋ kɛ tämɛ nöŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ nɛy te kɔn i̱ duɔth kɛ ɣöö nɛnɛ ca bi lär kä mi jiääk ɛ jɛ lap. Kɛ ɣöö kɔn ya te buɔ̱m ya mac käp. Kɛ ɣöö nɛnɛ ba gaŋ kɛ cap kɔn te rɛy dhɔaar te kä Sudan guäth mɛn ɛmɛ. Ɛn jɛ nɔ, ɛn jɛ nan kɔn nɛy kɔn ta̱a̱ kä Sudan ti yakɛ mec käp ɛ kɔn nɛy ruac kɛ ji̱ ti. Ɛ jɛn wä mi ta̱a̱ kä Sudan, gabili nan te na kä Junub kä kɔkɔn ji̱ dhɔaar ma ca yɛ ŋäc räm kɛ kɔn yakɛ jiɛ riɛk. Nɛy ti kɔn a ji̱ ŋot ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ kä nuɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ yio̱w ni kɔn tekɛ yio̱w ti kɔn ya̱r ŋäc jɛ te mi cam kɛ kɛn. Kɔn nɛy ti kɔn cuɔ̱ny nɛ tämɛ can dee ruac ja̱ŋ kä tɛr. Ŋa̱cnɛ yɛ kɛ diaal kulö nɛ ni kɛn gaat Junub. Mi la yi dhak tɔ la dee jɛn mɛ kɔn gar maar ŋän ciötdɛ cual ŋä Prof Calwa. Ŋän dhol ma yam. Bul cuɔl gɛ̈ɛ̈. Gɔaa. Gɔaa, kuɛ, shukran. Shukran. Gɔaa. Thank you. Thank you. Gɔaa. Gɔaa. So, ɛn jɛn message nɔmɔ cia, mɔmɔ tɔŋ cia liŋ kä dämandan, message nan tɔŋ ruacɛ kɛ kui̱dɛ. So, kɔn puc, kɔn kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Lakin mi cɛ message ka̱m raar, a bä lat kɛ Arabi. Ci lɛr jɔ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ kɔn. Lar ni 64 tribe diaal. Te ja̱ŋ kɛ li̱eŋ thi̱n, te tɛr kɛ li̱eŋ thi̱n, te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ li̱eŋ thi̱n. Okay? Ci bi ruac la ŋän kuat defend nuɔ̱ɔ̱ri. Go̱rɔ bia liŋ nɔ naŋ gɔaa. Ba kɔn nuɔ̱ɔ̱ri defend, kuak defend kɛ level ɔr baŋ and nothing. Okay? Cär ni kɔn anɛn kueth, kueth lɔr baŋ, kueth kɛ ja̱a̱ŋ bia wä raar kä Junub. Dɛŋka, thilɛ Dɛŋka mi wä raar kä South Sudan. Okay? Ci Kuoth kɔn cakɛ kɔn 64 tuay, banɛ remain as kɔn 64 tuay, banɛ die kɛ kɔn 64 tuay, kuanɛ tëë kɛ kɔn 64 tuay. Lakin regime change ba gɛr jɛ. Kuäär ɛmɛ mɛ cɛ jiɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir mɛ cikɛ jiɛ bikɛ wä raar bi kuäär ti kɔŋ bikɛ ben. Kɔn ni nyin Ŋundɛŋ mɛ dan mɛ la ŋuɔt tekä. Ker cɛ ker na mɛ jiö yɛn Nuɔri a bia do̱ wi̱i̱ ker kärɔ̱kun a thi ja̱a̱ŋ. No. Ba banɛ ba lar ni yɛ ca but dee Ŋundɛŋ a kɔn Nuɔri bakɔ ruëëd ruëëda a thi ja̱a̱ŋ. Ka lar Ŋundɛŋ ɛnɔ. Ŋundɛŋ cɛ but dee gaatkä bia te kɛl yin diaal. Ci Kuoth yɛ ca gua̱a̱k kɛl ni ŋa̱c kɛ kua support dee Ŋundɛŋ. Thɛ ba ruac Ŋundɛŋ ɛn ka kɛ liŋ nɔŋ gɔaa. Lakin kä ka̱c mi li̱eŋ kɛ one day ɛ cɛ but dee ja̱a̱ŋ a bikɛ tec kɛ ta̱a̱diɛn kä bi Nuɔri tɛk mundiɛn ni ɣɔk thilɛ. Ni mi na la liɛŋ mi na ni ca gɔ̱r ɛ ca rɔ rol nath rol nath nan ɛ nothing. Rol nath nan thilɛ ma te thi̱n. Ram wi̱i̱ rɔ cuc rol nath rol nath kɛ nɛy tɔ̱ ŋa̱t ɛ kɛn kɛ yio̱o̱kiɛn. Ti kua lɔaar support ɛ kɛn. Kɛ ɣöö te la mɛ cɛ thiec rol nath derɛ tuɔɔk nikä. Mɛ ca lɔ rol nath te gua̱a̱p derɛ tuɔɔk thi̱n no. Thilɛ gua̱a̱p tɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk thi̱n. Mi ca lɛ rol nath thil gua̱a̱m tɔ̱ŋ derɛ ben thi̱n. Cin message lar yɛ kɔ ŋän mëë ruacɛ ca̱ŋdan ruacɛ ka Arabi. Kuɛ congratulate ni gaat South Sudan diaal tëë kɔn tëë ci thuɔ̱k kä jamɛ. Bäkɛ lic lar kɛ puc kä ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Kɔn ɛ kɔn däk Junub kɛ tetdiɛn. Ɛ Riek kɛnɛ Kiir. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn kɛn diaal. Ɛ ciɛ mɛ tɔ̱ŋ dee ca la̱t kä mɔ amɔ mɛ ji̱ di kä ŋä no. A gua̱dɛ. Message mɛ ɛn jɛn message nan in go̱o̱rɔ bä la̱r yɛ kɛ nhiam. Message nɔŋ diɛn mi nan in go̱o̱rɔ bä la̱r yɛ. Ɛn ni a cɛ nɛn nä kä yɛn tämɛ nä. Okay? Yɛn nɛy di kɔn ca lä Nuɔri. So yɛn nɛy di kɔn ca lä Nuɔri kɛ kui̱ jal mɔ jal kɛ gaatkun ɔ wä kɛ Libya kɛ jɛ mɔ. Okay? Tämɛ nä ci thok mi di̱i̱t bɛ raar ci duɔ̱ɔ̱p Libya cɛ lɛp ci car Libya cɛ lɛp ci duɔ̱ɔ̱p Libya cɛ lɛp. Mi ti kɛ dämuɔɔr mi wëë kä Libya. Kiɛ ti kɛ nyimuɔɔr mi wëë kä Libya. Kiɛ go̱r wä Libya ji̱ ram a liŋ mɔ. Go̱r wä prepare yourself. Prepare yourself kɛ yio̱w. Prepare yourself kɛ everything. Kɛ yio̱w ɛ kɛn the most important. Mi jäli kä ti kɛ yio̱w thil mi päär kɛ jɛ. Yio̱w mi jäl kɛ kɛ ji̱ jiɛɛkdu. Cäŋ tɛkɛ ma riɛw mi nääk nɛy diaal. Ti ri kään rɛy nɛɛni tɔ ci dee li̱w. Kɛ ɣöö ti kɛ yio̱w. Mi jäli wi̱i̱ Libya. Cu la ni ɣɔ̱ŋ ŋän Kuoth thi̱n bɛ ŋä luäk, Kuoth thi̱n bɛ ŋä luäk, Kuoth thi̱n bɛ ŋä luäk. Kuoth bɛ i̱ luäk kɛ mi nɛɛni tëëkɛ ji̱. Okay? Kuoth cɛ ni pä luäk rɔr baŋ kɛ nothing kä thim a tëë ji̱ no. Kuoth bɛ i̱ luäk kɛ ti kɔn in tëëkɛ ji̱. Ti kɛ di. Yio̱k kui̱ ni kɛn bɛ i̱ luäk kɛ dee. Ha? Ɛ Kuoth nɛɛni thiec ji̱ nɔ. Kuoth bɛ i̱ thiec gat i̱ yio̱k mɛ kui̱ kɛ bɛ i̱ luäk. Ti yio̱w rɛn di. Ëë baba thiŋ yio̱w ɔ thiŋ yio̱w kä kuɛn lɛl ŋu. Kɛ Kuoth ram ma nyuɛn cɛ i̱ go̱o̱r. Kä cia Kuoth ŋi̱c. Ŋäc ram nan ŋa̱c ɔ, ŋäc ram nan ŋa̱c ɔ Kuoth. Kɛ ŋäc cä kɔn dui̱ luaak Kuoth. Cä kɔn la kuäär kä Sunday kɛ 3 years. I know everything kä luaak Kuoth inan. Okay? Kɛ ɣöö luaak Kuɔth ŋa̱t yɛn ka ti thi̱n ɔ. Ɛ kɛ a lin ka duny show, kiɛ Adventist ni ka duny show, kiɛ Presbyterian ka duny show. Ɛ luaak Kuɔth indiɛn. Kuoth jɛ ni luaak ji̱ kɛ mi tɔk ti kɛ mi tɔk nan tëk ji̱. Bä kulɛ dhi̱n ni jɛ. Ci mɔ ɣöö nɛnɛ bi tëk kɛ li̱w bi ɛ guic ŋä. Ha? Ay Kuoth Nhial thi̱n, ay Kuoth Nhial thi̱n, bɛ yuɔ̱ɔ̱r cɛ thiaw. No. Kuoth mi päl rɔ liaak rɔadu. Bɛ ji̱ pal liaak ɛ nɛnɛ. Bä wi̱i̱ Libya, please. Prepare yourself kɛ everything. Riali yio̱w kä. Ɛ kɛn kɔn thɔ important. Bä wi̱i̱ la duɔ̱ɔ̱p mɔ jal kɛ lɔr baŋ, duɔ̱ɔ̱p mɔ jal lɔr baŋ kɛ wä li̱w na. Bä wi̱i̱ Libya. Cu jɛ lɔr baŋ. Jɛ lik kɛ mɛ tɔŋ tɛk kɛ mɛ te ji̱. Ɛ cä ŋɔam mi kul kuɛɛn ni jɛn. Ba nɛn ɛ Kuoth. Okay? Kɛ dee mɔ nyin kɛ tɔ. Bɛ kɛ gaŋ nä mäth, bɛ kɛ gaŋ nä mäth, ɛ bikɛ cop. Lakin mi thiec ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Jiɛn ni cienu nan mi thi̱n a wa Libya. Kɛ ɣöö bä wä Europe. Kä you don't have anything. Ŋi̱i̱ni ɛ kä ɣöö nɛnɛ ci bi cop naŋ gɔaa. Message mɛ, message go̱r la riɛ. Message nɔ diɛn go̱r bi nyɔk la riɛ nyɔk. Ɛmɛ ci bɛ raar kä gaat kɔn. Fanani kɔn da̱ŋ rɛw. TR Crazy kɛnɛ Koko. TR Crazy kɛnɛ Koko tämɛ nä. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cɛ jɔɔy wä pänä nan ku ket kɛ kɛ. Cia kä wä leny thi̱n. Cia naŋ ɛnɛ dundun. Okay? Kɛ tämɛ nä. Tɛɛ nɛy ti ŋuan ti ca rɔ kɛn moc tɛ̈ri kɛ kui̱ TR Crazy kɛnɛ Koko. Okay? Te na läk ni kɛ tɛr mi ci na jieen tämɛ nä dee na nyiec. Kɛ nɛy tɔ̱ mi cikɛ jiɛ dee kɛ nyiec. Kɛ kui̱ tiaar kɛnɛ koko. Kɛ ɣöö ka la̱t ɛ kɛn kɛ kɔn gaat ɛmɛ mɛ lɛr kɔmɛ ɛ di̱th panan ni jɛn. Ŋän tiaar thiek kam kɔnɛ koko kiɛ ŋän koko thiek kam kɔnɛ tiaar. I think ka la̱r yɛ kɛn. Kɛ ɣöö täämɛ ni lo̱k yɛn ram mi ci jɔɔy amɛ raan tiaar. Kä tiaar wänɛ mɔn ŋuan yɛn ji̱ koko bia dee go̱o̱r ɛ piɛmɛ jɛ. Kä bi ci raan ti kä bi ci raan koko jɔɔy kä ŋuan yɛn ji̱ tiaar bia dee go̱o̱r ɛ piɛmɛ jɛ. Nɔmɔ nɛ wä nɛ ka̱r ɔ kiɛ la̱r yɛ. A kä wä nɛ mɛ la̱r kɔmɛ ga̱r ciɛ ko̱r. Ɛ mi ca lɛ di̱th panan ni jɛn. Okay. Dee kɛ kuëë, dee kɛ kuëë, dee kɛ ŋu lɛl kä run ɛ muɔlä bakɛ loc cäŋ kɛ. Kɛ ɣöö tiaar kɛnɛ koko tämɛ nä tiaar cä ŋuan mi cɛ wä Africa ni walɛ. Derɛ wä kä concert mi te koko thi̱n. Derɛ di̱t ti kɔn cɛ kɛt ni gat rial koko derɛ kɛ kɛt. Dee koko di̱t ti kɔn cɛ kɛt ni tiaar derɛ kɛ kɛt. Cikɛ dee gaa. Okay. Kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Duŋdiɛn ɛ di̱th ciɛ tɛr kamädiɛn. Kä bɛ kun jɔɔc kä ɣöö bia kɔ liny. Ɛ yɛn nɛy tɔ̱ŋ kuɛl ɛ pa̱n ni kɛ. Bia kɔ liny ɛ bia pɛn ni kui̱diɛn. Nɛmɛnɛ go̱o̱r diɛ guiy mi gɔaa. Message in dɔŋ ɛ kɔn nɛɛcä nɛn kä kɔn ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ta̱a̱ muɔ̱ɔ̱n kä go̱o̱r ɣöö bɛ kɔn ŋi̱eec kɛ ciaŋ ɣäälä mi tɔɔt mi ti thi̱n. Täämɛ ni la lo̱k kɔn ɣöö ci panan ben bɛ bi wɛ̈ɛ̈. Banɛ käp ni yɛ, käp ni jɛ kä wuɔ̱r ni jɛ kä wuɔ̱r ni jɛ kä canɛ nhɔk kɛ ɣöö bɛ di̱t mi nani kɛtdɛ bɛ kɛt. Kɛ ɣöö panan mi ca cɔl panan ben bi wɛ̈ɛ̈. Ɛn jɛn ɣöö bia rɔ kun mëë kam kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛn nɛy ti go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö a ba bɛ thur kɛ telephone. Okay. Tɛn nɛy ti go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba thɔr, ba thɔr, ba thɔr. Kä bɛ di̱t kɛ kɛn naŋ gɔaa duthi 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 ba nɛn kɛ ɣöö panan ɛmɔ panan mɛ teti. Lakin kɔn canɛ la nɔanɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La lo̱r ni wä ca ran jɛ cɔl panan ben bi wɛ̈ɛ̈. Banɛ riŋ ni gua̱a̱r nan nyuur thi̱n banɛ wä kap. Okay. Ti diaal bɛ kɛ la̱t te wi̱i̱dan kam ni jɛ, kam ni jɛ. Ɛn yɛ gua̱n kamera kä mi nan ca kul nööŋ kä ɣöö bi thuɔ̱ɔ̱r. Bɛ ku gään ɛ kamera dɛ. Kɛ ɣöö derɛ ŋu lɛl. Kä panan ɛn ji̱n wä nɛ bɛ gi̱ tɛk kɛ can mi gɔaa. Kɛ ɣöö tɛn ciaŋ ca la nɛn kɛ. Ŋu ca la nɛn kɛ. Mi cɛ ben wä la ɣöö bɛ wɛ̈ɛ̈. Bia pal ɣöö nɛ jɔr rɔ kɛ kier bi ram nan thur bi yɛ thur bi ram nan guiy jɛ bi yɛ guiy bi ram lɛl ŋu bi lɛl di kɛ kɔrɛ bia ku kap. Kar cia bi la lo̱n ɔ cia panan nɛn ci ben bia kap yɛn diaal ruup kä wuɔr jɛ kä. Nɔmɔ nä ɛ ciaŋ ɣälä kä kɔn. Okay. Go̱r bɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ mɛ dɔ̱ŋ thil kɛ kɔn nä wän. Okay. Kɛ panan mɔ bɛ kɛ mɔ kua in bay kɛ cɛ ji̱n bi ben go̱r wä bi ben bi wɛ̈ɛ̈. Tɛkɛ duɔl mɛ duɔl kɛ. Tɛkɛ ŋu mɛ lɛl kɛ. Tɛkɛ ŋu mɛ ŋu ti lɛl lar kɛn diaal ti kɔn go̱r panan kɛn. Ba panan cɔl thin panan kɔn go̱r ji̱ go̱r kɛ bi wɛ̈ɛ̈. And then walɛ ba ku kap. Okay. Kam lɛr ŋot ɛmɔ la go̱o̱r ɣöö nɛ bia jɔl kɛ pa luaar. Bɛ di̱t bi nɛn kɛrɛ bɛ kɛt ba thur kä bia ku kap. Message mɛ ɛn jɛn message nan go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ nyɔk. Message dɔŋ ɛ duŋ governor of Jonglei State, Doctor Riek Gai Kok. Riek Gai Kok ci jaŋ nɛn cäŋ dan cä gaak kɛ kui̱dɛ. Amäni walɛ ŋuɔt kɔ gaak kɔn jɛ. Ko message dɛn bɛ ci Riek Gai Kok jɛ wä lɛt kä Jubɛ. Mëë cɛ wä la̱r kuäär kɛ jiɛ wä jiɛ kɛ kɛn kuäär. Kɛ malɛ cɛ wä naŋ dhɔran kä Akoba. Cɛ wä lɛt kɛ lɛt mɛ ci lɔc thaŋ. Dööri kä Jɔŋley cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cärkɛ mɛ ciɛ liŋ cäŋ dan ciɛ kuɛn, ciɛ kuɛn, ciɛ kuɛn, ciɛ kuɛn. Okay. Kɔ ji̱ raan ma ji̱n governor. Biɛ ŋa̱c kɔ ji̱n governor. Kɛ ordinary citizen diaal kä Jɔŋley kɛn diw ɛ duundu. Ma ji̱n governor. Ma ji̱n wali. Wali Jɔŋley kɛn diw ɛ duundu. Ti ji̱ pek mɔ pekdu kɛ pek mɔ ci mɔ pekdu. Ma nakɛ buɔth biɛ ŋa̱c kɔ nakɛ na gaat ti tɔŋ te tedu kä muthuridu. Nakɛ na kɛ buɔth. Kä ma riɛŋkɛ biɛ ŋa̱c kɔ gaat ti te kä muthuridu ti riɛŋkɛ. Message dan mɛ gak ŋä. Ɣöö Riek Gai yɛ kuäär jiö county ni ti kɔn cuc. Kä state dä ɛ Bor kɛnɛ Akobo. Okay. La wä thaŋ county ni diaal cuec nan cuc kɛ cɛ deny. Ca pan gak nan ci Bor rɛy pi̱i̱ni. Ca dul walɛ ca bo̱ ɛ kumɛ. Ca gaat ti ŋuan ca nursin. Ca na displace ciëënikiɛn. Ci rɔ̱kiɛn bar ci wän guam tɔ̱ kɛ ran mɛn nin. Ca yɛ lɛt. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ a liɛŋ ni ɣöö Pangak, Pangak ca ŋi̱i̱c ɣöö Pangak tëëdi jɛ nikä. Pangak cɛ lɛ Pangak mëë la̱r kɛ ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Cɛ bo̱o̱r. Ram mi ci la ŋi̱c. Nɔmɔ ni ci kuäär mi mɔ governor. Cɛ dee wä claim ni Bor mi gɔaa kɛnɛ Köpɛ mi te gɔaa. Ɛn yɛn nɔmɔ ni bä ji̱ Köpɛ bä ca dee nhɔk kɛn. Ɛn jɛn i̱ ciaŋ nɛn cä ruac lɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ ga̱a̱c, cä ruac lɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ cä ga̱a̱c kɛ jɛ. Kä cä rɔ ku lɔ̱ŋ kɔn Riek Gai. Kɛ ɣöö Riek Gai mi bɛ bi la̱t ni tin ji̱nä. Kä Pangak kɛnɛ Ŋui̱n kɛ Ayod cikɛ tëëdi. No. Ɛn jɛn kɛ lɛn mëë gak ŋäk kɛ jɛ. Message in dɔ̱ŋ nan go̱o̱r bi nyɔk lär kɔn lar jɛ kɔn ji̱ Greater Pow. Pangak kɛnɛ Ayod. Wuni gan mari. Wur mi cɔal i̱ Cuɔl Jiebol kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Kuɔl Ga̱a̱c kɛ ŋän ŋän liɛp. Nhɔakɛ tëëkdun ɛlɔ̱ŋ. Kä go̱rkä jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kä bia tëëk. Lakin yɛn cia nhɔk. Bia nɛn i̱ ɣöö bia cɔl ɣöö kɛ kɔn ja̱a̱ŋ, kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bakɔ kä party mi cɔal i̱ SPLM. Kɛn do̱r diaal ti, kɛn tha̱a̱ŋ county ni diaal ti. Ca ciöt cikɛ mi cia nɛn kä Lɔw. Ca party ni ca kɛ päl kɛn cikɛ wä cäŋ. Ni ciaŋ jiök yɛ wuni. A wä tekɛ mal. A wä tekɛ mal. Kuɔl ɛ commissioner. Kuɔl ɛ commissioner. Mi ci kumɛ Jinub bi ri ŋäni go̱o̱rä bä wä Pangak. Cɛ kumɛ ni jɛ rɔy luni mɔ ɛ kac jɛ. Cɛ dee tuɔɔk kä Kuɔl Ga̱a̱c. Kɛ Kuɔl ɛ commissioner. Ciɛ kuɔr kuɔr. Lakin mi ci kum wee ŋäni go̱o̱r wä Pangak. Cɛ kum ni jiök ji̱n ci wä Pangak. Kä nɔmɔ kä ŋä bä ɛ ŋä speaker. Mi ci kum wee ŋäni go̱o̱r wä Pangak. Cɛ di challenge ci wee Pangak. No Pangak. No. Lakin bakɔ ben kä yɛ, yɛn ciɛ mari kɔ. Bakɔ yɛ wä jiök wuni. Kumɛ bɛ kɔn na. Bä bɛ kään ca rɔ bi rialikä. Ɛ banɛ rɔ kumɛ, ɛ banɛ liŋ. Kɛ kumɛ la puɔ̱nɛ ni civilian. Thilɛ caap ti dee kun ɛ bakɔ te wi̱i̱ kumɛ. Caap diaal a tekɛ piny kumɛ. And then bi kumɛ gul te wi̱i̱diɛn. Mi cia rieny ba jiök kɛ la gɔaa wiakɛ. Lakin kɔn cakɔ cien kɔ cakɔ woc. Cakɔ tin diaal di kɔn dee kɔ bɛlɛ kɛ run muɔlɛ cakɔ woc kɛ wä di. Kɛ ɣöö cakɔ yɛ bä la̱r lär. Lakin cakɔ kumɛ dee ga̱a̱c cakɔ go̱o̱r gɛ bi ben dhɔra. Nɔmɔ nä ciɛ gua̱dɛ. Message mɛn jɛn message go̱o̱r bä ruac kɛ kui̱dɛ walɛ mɛnä. So cuarɛ pär wee ko̱ ŋäni ciaŋ. Fi kul ma yom laat. Cɛ laat yɛ fi kul ma yom laat banɛ laat ta̱nɛ kɛɛl ciaŋ. A ŋän liep ci ko̱ jɛ. Kä ben pa TV. Thank you, my followers diaal, my fan diaal. Ci kɔn guɛy ŋa. Min yɛn ɛ di kɔn ti bia video mɛn tim bia wä jɛ. Ɛn a happy good night. Cuarɛ pär wee ko banɛ jiɛ kɛ coming Sunday. Thank you.